Oui, bua kutangila luseka lua rejet, il faut kuanji kumanya ne c'est tout à fait normal. Bualu mushindu tudi euh, divise kuetu tukadi tudi ni aba mbena kuaka, aba mbena bandundu, aba mbena katanga. Nunku c'est tout à fait normal bua se tuetu tuikala prepare toujours en face wa situation wa, wa rejet. Badi bamba misangu ya bungi bua se phenomene wakapatuka mu Kinshasa wa ba diamantaire. Bantu abu kabena ne kanemu ne ba mamu to, kabena mene ne kanemu ne bena mudimu mua, bena mudimu babu to, kabena ne kanemu ne muntu yonso eu udi kayi ne yeye ne mfranga to. Tshintu atshi wewe mutangile misangu ya bungi situation au nansha ku Kinshasa sur place mu créer complexe. Wewe muikala muluba ah, eh, bana lupangu wana ya bana baluba mumuni babanga ni bakongo ni bakuabu bonso apo banunemeka bualu binu boza na mbongo. We mumona muluba muluila ku Kananga, muluila mu Mbujimayi, mulu kusomba mu mu Kishasa, yeye musumba nzubu, nzubu ngua munene awu. Diba didi bena bobu batudi basangana muaba awu kabayi ba percer bikole to, baluba balua basumba badi imposer. Orgueil wa muntu yonso c'est tout à fait normal. Muntu udi mumanye ne ndi ne meji, ndi ne capacite ka kuya kumpala, il doit se vendre et, et, et se vanter. Ng'orgueil ngwa normal. Sauf que interlocuteur weba modèle kayi udi percevoir message awu. Complexe awu udi ki udi créer malaise ni à un certain moment donné haine. Boma nyoka, euh, boma muluba tika nyoka. On a déjà entendu ces expressions. Et à un certain moment donné, tuvua tukadi misangu mikuabu tupana salade d'une autre façon en disant n'oubliez pas que nous nous sommes les juifs d'Isaïe. C'est pas une tribu, c'est pas des tribus que vous allez toucher facilement. Vous allez combattre, mais vous finirez pas le dernier de Moulouba qui va être existant sur cette terre et il va continuer à imposer sa loi et il va changer, jamais changer ses méthodes. Kudi bana betu ba baluba ba bungi ba ku faire corriger, oui, c'est tout à fait normal. Mais muntu yonso udi muluangane ni mutu wende ni meji yende nansha mulonga kalasa nansha muikake ba mfranga yende ya ya njila ya mikolo padi upeta difutu dienda il s'impose avec ça. Bravo. Mais ki muabu wa bungi we mumona meme udi kuambile meme mu Kinshasa batu batubikila batu batubikila muluba et pas baluba. Kadi mafianyi. Simplement bualu balunda banyi betu ba balu muaba au bantu bonso ba balu tudi ne allégeance bantu ba bakula tshiluba muaba au. Mais on rentre dans le même paquet. Ça veut dire que c'est à nous maintenant. À nous maintenant. Musangu wa kumpala nakuakula bualu abu bualu tuvua bua tshinyi bana ba mu Kasai katuena batamba dinanga kadiyiku to. Kibu musangu wa kumpala nakuleje bua se dinanga kadiena dia bungi to bualu tuetu mu Kasai muena luluwa kayi nansha musua mukuba to kayi musua mutshoku to kayi musua mumpende to kayi musua musalampasu to muntu wende wa bipendu. Si on veut revenir encore à ça, ça veut dire que réconciliation il faut yakabanga plus loin. Mais pakayi tudi benze tuakuba approcher tuakuitaba bua ne bantu aba muakula kuetu baasa nzubu ki mbenze to mais tuetu tuakuyi mu miaba ma region tuakuasa nzubu ouverture udiku. Je peux encore aller plus loin bua se il faut pas katuikala tu oublier bua se il faut tuikala près tout le temps surtout avec contexte wa situation tutu vivre nende lelu kuetu bua se dituku dia nyanga kabi ni tuikala pays nation reconnue mu Kasaï il faut le faire et il faut être prêt. Bena Katanga badi ne bualu abu. Mayele abu au nga katshi konso. Bena ba Kongo nga kubala mukanda lelu eu. Wewe muye mu ba Kongo mpindieu, ba Muanda Nsemi bonso abu, ça devient quasiment allégeance Etat. Il faut tuikala, je ne suis pas en train de dire ici que tuyayi mu rébellion, tuyaka Non, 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 non. On te suit Mais bien, il on faut te suit très très tuikala, bien. il faut tuikala ne pas perdre ça en vue. Bualu pa muntu yonso wa buloba bua kuetu bua Congo pa banga ikukosa bitupa abi ne tuetu tukadia tuetu tukadia ni tushala pe ni tuikala Ni bashala mu tu- Kinshasa ni nzuba. Ah, tuka tukumbakaje mesu. C'est pour cela we mwikale ni projet mwimpa we mwikale ni nzubu we bwa kwasa ikale ni nzubu mu Kinshasa ikale ni nzubu kukana. C'est important. Très important. Parce que en ce moment-là, udi mumanye bwase, si on va aller sous mot d'état, écoute, on coupe les liens, je commence par retourner kwetu. Bingikala kwetu dibadi. Bantu abu ni bikala, ma état collabo. Ni tu collabore nabo, c'est tout. Mais mu, Muswahili, mu Congo, Mungala, qui ennemi webato, et puis surtout, il faut pas s'éteindre par dire wamba ni non non. Nous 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 ma coterie. Bobo banga te UDPS amu rejeté kudi bena Kasai. UDPS tout le monde mona consort king wa bena Kasai to. Donc badi batamba kutupesha couleur muko abu par rapport wa langue et par rapport wa nsombelu wetu comme si Savoir-faire. on veut faire exception dans ces pays, on veut être autre que tout le monde. Mais il faut revenir, Momo doit kwamba une chose aussi. On veut s'adapter, on ne veut pas se faire assimiler. Un peuple qui se fait assimiler, il perd ses valeurs, il perd ses mœurs et il perd ses coutumes. Donc, c'est à peu près ça que moi je vois, bois, bois, bois. Ok, mukalenga mwana. Kaji